Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр, атанвай мугьманар, ярар, дустар, къе Докъузпара районда еке шад межлис кьиле тухузва. За зи патай, культурадин патай квез виридаз, мугьманриз, Докъузпара райондин агьалийриз и шад межлис мубарак ийизва. Къуй куь гьар садан кӀвале шад межлис, бахт, берекат хьурай. Адет тирвал, гьар са межлис ачухзавайди райондин администрациядин кьил. Исятда гаф гузва и шад межлис ачухунин паталди глава администрации Докузпаринский район Алескерову Абдурагиму Мирзажановичу. Гьуьрметлу Докъузпара райондин жемят, гьуьрметлу МискӀиткӀарин хуьруьн жемят, гьуьрметлу мугьманар! Гатфар сувар виридалайни багьа сувар я. Суварилай кьулухъ гьар са касди вичин салалай бустанда вирина кӀвалах башламишиз, гьахьтин настроение, гьахьтин гьевес жезвайди я гьар са касдиз. Къуй гьамиша ихьтин суварин гьевес, шад кӀвалах, шад хабарар кьисмет хьурай квез, инал кӀватӀ хьанвай вахар, стхаяр, мугьманар виридаз. Заз чи райондин администрациядин ва гьакӀа лично жуван патай и къенин мярекат, и къенин шад югъ квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Виридаз чандин сагъламвал хьурай. Виридаз шад хабарар хьурай. Куьн вири гьамиша шад мярекатрин иштиракчияр хьурай. Чаз, чи райондиз, хуьрериз, республикадиз, Российский Федерациядиз виридаз берекат хьурай, чи арада гьуьрмет хьурай. Гьуьрмет авай чкада берекатни жирвал я. Мад сефер мубаракрай, квез чандин сагъвилер хьурай, кӀвалера шадвилер хьурай. Чухсагъул къе вири кӀвалахар акъвазарна атана къе шадвал ийизвай чахъ галаз. Сагърай куьн. Чна гаф гуда чи Раджабов Феридун Жамрзиевичаз, депутат Народного собрания Республики Дагестан от Докузпаринского района. Сагърай, чухсагъул гаф гуналди. Гьуьрметлу жемятар, квез виридаз сифтени-сифте салам алейкум. Квез за чи Народное собраниедин председатель Хизри Саидович Саидован патай, депутатрин патай, чи коллегаяр, за жуван патай и алукӀнавай суварар мубаракрай квез. Яран сувар гьи затӀда вирина отмечатьзавачтӀани, есть некоторые анклавы, где это очень хорошо отмечается. И мы рады, гордимся тем, что у нас в районе этот праздник ежегодно отмечается. Люди собираются, и это праздник чистоты, это праздник весны, это праздник того, что наступает, как говорится, новая эра. В цикле одного года новая эра, жизнь продолжается. И тут глава района Абдурагим Мирзажанович сказал, что мы совместно, конечно, многие проекты мы сейчас обсуждаем, делаем. И с вашей помощью, с вашей поддержкой, я надеюсь, что всё, что мы наметили, это нам удастся. Куьн вири сагърай, квез виридаз чандин сагъвал, рикӀин шадвал, вири жезвай кӀвалахар хъсан кӀвалахар хьурай, квез мадни суварар мубаракрай. Сагърай. Къуй лугьудай ихтилатар хъсанбур, шадбур, гьамиша ихьтин мярекатрал хьурай. ГьакӀ хьайила къе чи сувар иштиракчи яз, сувар иштиракчи яз атанва чи Мисбах Назирович. Лезги чӀал гьадаз чизвайди, гъавурда акьазвайди, гьакӀ хьайила чун рахазвайди лезги чӀалал. Гьамни вердиш хьун паталди лезгидал рахадайвал чахъ галаз. ГьакӀ хьайила, надеюсь, умудлу я гьада къвери сувариз лезгидал лугьуда. Ваше слово. Сагърай, Абдурагим Мирзажанович. Дорогие мискинчинцы, в вашем лице, дорогие жители нашего района. Наш район всегда отличается. Это центр дружбы, мира, согласия, чтобы мы с каждым днём лучше становилось. И я наслышан, что в этом году новом есть хорошие программы федеральные, республиканские, районные, которые районное руководство совместно с нашим депутатом Народного собрания включили и строительство социальных объектов, разных объектов. Сегодня особый день, день весеннего равноденствия, новый мусульманский год. Я поздравляю, счастья, здоровья, пусть берекет будет, чтобы свадьбы играли в ваших домах, детей женили, радовались, внуков нянчили. И от себя, от моей коллектива прокуратуры, от коллектива правоохранительных органов хочу пожелать мира и согласия. Яран сувар мубаракрай. Спасибо, Ризван Назирович. Инал, гьуьрметлу жемят, чаз аквазва йикъандивай жи республика, Российская Федерация, жи гьукумат вилик физвайди, гьанихъ галаз чунни вилик фина кӀанда. Дегишвилер гьамиша жезвайди я вирна, гьакӀ хьайила МискӀиткӀарин хуьрени ихьтин дегишвилер хьанва са кьадар. Инал цӀийи глава сельского поселения, къе шад югъ я, къе ви хуьр я, къе вуна инал кӀватӀнавай, тешкилнавай кӀвалахар я, да, хъсан я, чухсагъул мад сеферда са гаф види. Сагъ хьуй. Гьуьрметлу хуьруьн эгьлияр, гьуьрметлу мугьманар, квез къе и алукьнавай сувар мубарак хьуй. Ва къе действительно чун вири кӀватӀ хьана, вирида хуьруьн иштиракзава, хуьруьн районда атанвай мугьманри, чун вирида чухсагъул, къенлай кьулухъни чна гъил-гъиле кьуна, суварар кьуна, вири мярекатар кьиле тухуда. Аллагь куьмек хьуй чуьз виридаз. Культурадин кӀвале гьазурнавай концерт кьиле тухуда чаз къенин юкъуз атанвай чаз мугьманар хейлин Дербентдани. Чи виридан рикӀ авай Заира Чигниевади чи Докъузпара райондин гимн Докъузпаринский райондиз гьазурнава, манидал къенин шад межлис ачухарда. Заира вах, буюр. Сегьне куьди. Чаз виридаз салам алейкум. Чаз суварар мубарак хьуй, чандин сагъвал гуй чаз, рикӀин шадвал я Аллагь. Вич кӀвалера жедайди только гьихьтин шад суварар хьуй, шад мехъерар. Сара! Сара, чухсагъул. Заира Чигниева. Гьуьрметлу юлдашар, нубатдин заз гаф гуз кӀанзава Микрагь-Казмалярская средняя общеобразовательная школадин аялриз, чаз гьазурна кьуьл ава. Сара, чухсагъул. Исятда за синиз эвериз кӀанзава чи виридан рикӀ алай Дагъустандин культурадин лайихлу работник, в принципе, регалияр адаз хейлин авайди я, куьрелди ашукь Шемшир. Шемшир стха, буюр, сегьне куьн я. Салам алейкум, гьуьрметлу кӀватӀ хьанвай жемятар, Докъузпара райондин агьалияр ва кьуд патай атанвай кьван мугьманар. Мискинжейри хуьре гьар йисуз йис йисандагай и межлис лап хъсандиз кьиле физва. Вучиз лагьайтӀа гьам виридалай хъсан шартӀарикай я, значит, инсанрин гьал хъсан жезва лагьайтӀа. Мадни хъсан хьурай, къведай йисуз и йисалайни хъсан. ГьакӀ-гьакӀ уьмуьр къвез-къведагай гегьеншди, хъсанди хьурай. Чанар сагъ хьурай, къенин чӀехи сувар квез мубарак хьурай. Сагърай куьн. Межлисдин абур агъсакъалар я. Агъсакъалариз хъсан са самавардин чай хъсан я лагьана са хъсан са мани тамамарда. Чан сагърай куь. Сагърай, чухсагъул. Ашукь Шемшер. Гьуьрметлу юлдашар, исятда гаф гуз кӀанзава детский сад «Солнышкодин» аялриз, абуру къенин и шад межлисдиз чаз гьазурнава стихар ва са вижевай кьуьл лезгинка. Аялар, заз куьн инал атун тӀалабизва. Шиир лугьуз зун туш тек, къе шад хьун я, я галек, чи садикдин патав квез Яран сувар мубарек. Гафарин гъан тӀалабизва. Сагьиб жеда пешедин, чан гьар са са дуьньядин, чан пебрус чечивал, гуьзгуь жеда чешнедин. КӀелзава чна хъсандиз, лайихлу я ватандиз, школаяр тербия гузва чи инсандиз. Чун я гъвечӀи аялар, ачух я чи хиялар, ватан патал, кӀвал патал, гела чкӀай хиялар. Чи рикӀ алай сад лев, дуст лев, сад лев, са хизан хьиз яшамиш жеда чун устад лев. Гьуьрметлу мугьманар, къенин чи шад межлисда кӀвалахзава куь коренной выходец и хуьре, вири Дагъустанда тӀвар-ван авай, виридан рикӀ алай. Не только ам певица я, ам гьакӀ язва, главный рольра акъвазвай чи Муздрамтеатр имени Сулеймана Стальского Фаризат Зейналова капар ягъун тӀалабзава. Еке тир регалияр ава адаз, и мукьвал вахтара сольный концертни хьанва. И йикъара ам чаз чи столицадизни фида. Фаризат вах, поздравление жеда къенин шад межлисдиз. Буюр. Гьуьрметлу Докъузпара райондин агьалияр, зи хайи ватан мискӀинчкар, квез зи патай, лезги театрдин коллективдин патай чӀехи саламар ва мубаракзава къенин Яран сувар. Чна Ибрагьим стха лагьайвал, мусурманрин сувар яз гьисабзавайди чна гьамиша. Къуй гьар садан кӀвале берекатар хьуй. Берекатар жеда чи чуьллерни тамар, маларикни хперик ахцӀайла, багълар майвайрик ацӀайла. Сагъвални жеда, куь гъилералди зегьмет чӀугуна, михьи продукт тӀуьрла, сагъвални жеда. Къуй чвез сагъвилер хьурай, кӀвале берекатар хьурай, садвал хьурай, шадвал хьурай. Сагърай чун, зи лезгияр, зи районэгьлияр, зи хуьруьнвияр. Исятда зун квез са мискӀинчкар мани лугьуда. Ахпа килигин чун. Сагърай куьн. И чӀаларни чи хуьруьнви азиз алемарбур я. Сагърай зи хуьруьнвияр, зи районэгьлияр, чи райондин кьиле аваз атанвай чи стхаяр, вахар вири. Чухсагъул, Фаризат вах, чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, исятда заз аялрин са кьуьл, МискӀин школадин аялриз гаф гуз кӀанзава. Чаз къенин и шад межлисдиз атанвай мугьманарни ава Дербент шегьердай, гьакӀ хьайила чна исятда гаф гузва гьа чӀавалди заз и чаз скачкайра участвовать авунвай юлдашриз, инал атана гьазур хьана кӀанзава, адалай гъейри чаз чи спортдин рекье гьазурнавай дипломар, грамотаяр, я попросил бы их тоже заранее готовиться. Исятда гаф гуз чна Серенат Наджафова ва Валерий Шерифоваз. Буюр, инал атун тӀалабзава. Квез и чӀал хийирар хьуй. Квез алукьнавай и гатфарин сувар мубаракрай. Къуй я Аллагь куь кӀвалера, хуьре берекат хьурай. РикӀе шадвал хьуй, чандин сагъвал хьуй. Сагърай куьн. Гьуьрметлу юлдашар, чаз къенин и национальный видар ава, гьабурукай сад тир конные скачки, чаз инал первое, второе, третье места хьанва. И чна исятда эверзава первое место Хасметов Хасмет. Инал атун тӀалабзава. Бурные аплодисменты, пожалуйста. Хасметов Хасмет. Ма. Аликберов Намет. Аплодисменты, пожалуйста. Уважаемые друзья, сейчас мы будем вручать дипломы. Диплом первой степени награждается Рамалданов Тельман, занявший первое место на празднике Яран Сувар по прыжкам в длину с места среди сельских поселений района по национальным видам спорта. Начальник МКУ ОСМПТ, Докузпаринский район, Агаширинов. Аплодисменты, пожалуйста, заодно и денежное вознаграждение. Второе место и диплом второй степени награждается Джамиев Абдурахман, занявший второе место. Просим подойти, пожалуйста. Диплом третьей степени награждается Селимов Селим, занявший третье место. Главе, пожалуйста, и фото на память. Можно поставить сюда, не хочу. Вот сюда, пожалуйста. Вон фотограф. Диплом первой степени награждается Сулейманов Багавдин, занял первое место на праздновании Яран Сувар по броску камня на дальность среди сельских поселений района по национальным видам спорта. А награждает у нас депутат Народного собрания. Диплом второй степени награждается Мирзоев Джалил, занявший второе место. Диплом третьей степени награждается Ахмедов Руслан, занявший третье место. Ребята, побыстрее, пожалуйста. Диплом первой степени награждается Османов Султан, занявший первое место на празднике Яран Сувар по поднятиям гиры среди сельских поселений района по национальным видам спорта. Начальник МКУ ООС МПТ, Докузпаринский район, Гаширинов. Кто вручает у нас? Прокурор нашего района вручает. Диплом второй степени награждается Мусабеков Нежмутдин, занявший второе место. И, пойдём, возьмите, пожалуйста. Диплом третьей степени награждается Ибрагимов Эмин. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и спортсменриз, призовой чкаяр кьунва. Конечно, шад йикъаз, шад хабар я, шад кӀвалах я. Виридаз сад лугьудай, кьвед лугьудай, пуд лугьудай чкаяр жезвайвал туш. Главное, участие ихьтин мярекатда. Квез виридаз Аллагь куьмек хьуй, жегьилар, са кӀус активность проявить хьайила, манер дачуз кьуьлерна ана кӀанда. Сагърай куьн вири. Сагърай, чухсагъул. Исятда заз сегьнедиз эвериз кӀанзава Роза Латифовадиз, адалай гуьгъуьниз чаз аваз розыгрыш лотерейный. Инал чи глава района лагьайвал, не главное, как говорится, первое, второе места, главное участие тоже. Так что, Роза Латифова, сегьне куьд я. Баракалла, чун чандин сагъвал хьуй, кӀвале гьуьрмет хьуй, берекат хьуй. ЦӀийи йисан кьиляй виридаз хъсан цӀийи кӀвалахнар хьуй, я Аллагь. Зун шегьердиз экъечӀайла, са руша зи вил акьуна. Зун шегьердиз экъечӀайла, са руша зи вил акьуна. Къуйдиз къакъачуна гила, алай руша вил акьуна. Къуйдиз къакъачуна гила, алай руша вил акьуна. ЧӀулав гила, чӀулав гила, я кьуса чӀулав гила. ЧӀулав гила, чӀулав гила, я кьуса чӀулав гила. Акурмаз ятӀарикӀ, иердава гуьзелвикӀ. Акурмаз ятӀарикӀ, иердава гуьзелвикӀ. Ватан юкъуз михьи гьава, дердини жеда дава. Ватан юкъуз михьи гьава, дердини жеда дава. Акур шакур йикъ галаз зи вил, чӀулав вилер авай гуьзел. Акур шакур йикъ галаз зи вил, чӀулав вилер авай гуьзел. ЧӀулав гила, чӀулав гила, я кьуса чӀулав гила. ЧӀулав гила, чӀулав гила, я кьуса чӀулав гила. Акур шакур йикъ галаз зи вил, чӀулав вилер авай гуьзел. Акур шакур йикъ галаз зи вил, чӀулав вилер авай гуьзел. Эсса! Сара, чухсагъул, исятда за квез виликдай лагьайвал, чна авазва призар, розыгрышар лотерейный. Так, кто у нас? Гьуьрметлу юлдашар, квез виридаз алукьзавай Яран сувар мубаракрай. Къене розыгрыш тухун патал чна вичин арадай хкудна кӀанзава комиссия. Буюр, куьне вужар хкудзаватӀа, инал ацукьнавайбур хьуй хкуддин, тахьайтӀа масад хкуддин, вичин чна голосоватьна кӀан я. Ахпа пуд сефер разыгрывать чна, сейчас 21 призовый къе Яран суварин, по семь призов каждый раз. Гьисятда любой са аял яхъ, чантадай номерар акъудин. 518-й билет разыгрывает набор автоинструментов. 518-й у кого? Мубарак хьуй, бала. Цапар я, жемятар, виридан. Мубарак хьуй, мубарак хьуй. ЦӀийи йисан кьиле цӀийи приз, ма. Кьвед лагьай приз чна разыгрыватьзава, чайник, чайник. Акъудна? 535-й. Чайник, чайник Витек. Гавач инеше. Мубарак хьуй, Гуьлмир Агьмедовадин чай хъсандаказ. Гила са маса аял дегишари номер акъудин, ша любойди. Ша инал ша. Ам вичин билет гвайди. Билет жувак тур. Приздал тӀвар алаз разыгрыватьзава, къене вуч аватӀа чидач чаз. Багьа шей авайди я. Какой-то набор. Набор кухонный какой-то. Акъуд чан билет са. Сад акъуд, сад. Инал гвач. 683-й у кого? Вагава, мубарак хьуй, Шамил. Мубарак хьуй, Шамил. Разыгрыватьзава чна кьуд лагьай приз. Телевентилятор. Акъуд чан са билет анахъ. Акадари гъил язгиша. Гъил язгиша виридаз. Са билет акъуд, пара акъудмир. 394-й билет у кого? Финава? Мубарак хьуй, Магьарамаз мекьи хьанвайди, гила хъсан цӀай чандаз. Гила разыгрыватьзава чна утюг. Акъуд, аял. 472-й. 188. Са аял дегишари чна мани, вун хвачва. Чна гила разыгрыватьзава. Салатница. Акъудиз, кӀаняй гъил яна акъудиз хъсандаказ. Ших акъудиз гишандак. Къваз, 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 къваз. Тадимир, тадимир. 24 лагьай билет ни гва? 24 лагьайди. Ма. Ваъ, глава. Вуж я ма? Вуж я? Айна кхьихь. Гьисан тади къачуми. Ма, мубарак хьуй. Са мясорубка витек акъудай бала са ама. Са жетон акъудай нах. 576-й. 576-й. Элмурад, мубарак хьуй. Килиг хьаназ авадарнавай як пара кӀанзавайди я. Мубарак хьуй, Килигхан, ба мехъерик кар авадарди хьуй. Са призни разыгрывать хъийизва чна. Мечта электроплитка. Акъудай бала са билет. 32 лагьай билет ни гва? 32. 32 лагьайди ни гва? Ша инал ша. ТӀвар вуж я, бала, мубарак хьуй. Ни руш я? Шихалидин руш Фатимадиз акъатнава. Ма, фамилия фикӀ я ви? Ганжимова, Ганжимова Фатима, ма, мубарак хьуй. Буюр, мад за тамада гугзава, гьисаб чна башламиш хъийида жи художественная часть. Чи астану мугьман, ина Гуьлмира Алиева, гаф гузва Гуьлмира вахаз. Буюр, Гуьлмира. Нисин хирар, чуьз алукьнавай мубарак хьуй и сувар. Зун пара шад я жуван райондиз атана лугьуз. Сагърай зи текияр, сагърай мискӀинчкаяр, сагърай вири жи Докъузпара, мадни чун икӀ санал хьурай, саддик хьурай. Сагърай. Сагърай, чухсагъул, чаз ина Эльза Магомедовани ава чи певица, гаф гузва Эльза вахаз. Эльза, сегьне куьн я. Сара, чухсагъул, давамар хъийизва къенин чи шад Яран сувариз талукьарнавай концерт. Чна сегьнедиз эверзава Заира Чигниевадиз. Чандин сагъ хьуй. Чухсагъул, Сарай. Мадни за квез, квез, зун жуван чӀалан хизандин. Мад за квез са хъсан са цӀийи са мани гьада, шад я зун. Чухсагъул, Сарай. Манийрин устад Гуьлмира Алиева атанва. Ша чна гьадай са гаф гун. Буюр, Гуьлмира. Къаршиламиша куь капарин сесиналди. Яваш я капарин сес вичин, яваш я. Буюр, Гуьлмира. Ракъинихъ таж алукӀнавай, ашкъидин цӀай галукьнавай, чи кӀусарда рушар авай, къизилгуьлдиз ухшар авай. Ракъинихъ таж алукӀнавай, ашкъидин цӀай галукьнавай, чи кӀусарда рушар авай, къизилгуьлдиз ухшар авай. Заз са руш акуна, жузурла цӀай кьуна, Бакудай туш, Шекидай туш, я руш, вун гьина я? Заз са руш акуна, жузурла цӀай кьуна, Бакудай туш, Шекидай туш, я руш, вун гьина я? Эй, хабар кьурда за гьанана, кӀусарди руш, заз назир яз раханана, кӀусарди руш. Хабар кьурда за гьанана, кӀусарди руш, заз назир яз раханана, кӀусарди руш. КӀусарди, кӀусарди руш, кӀусарди, кӀусарди руш. Вири ашукь хьанва кӀусар руш, кӀусарди, кӀусарди руш, кӀусарди, кӀусарди руш, кӀусарди, кӀусарди руш. Вири ашукь хьанва кӀусар руш, кӀусарди, кӀусарди руш. Сарай. Сагърай, Гуьлмери, агалкьунар хьуй вахъ мадни, сагъ хьуй. Гила, гьуьрметлу юлдашар, чи мярекатдин къе иштирак авун патал Огнидин цирковой школадай канатоходцияр, жонглёрар ва музыкантар атанва. Ша чна чи мугьманриз са гаф гун. Буюр. Капарин сес куь.